Ia re·baenggipa March jani gnigipa anti ga·akengakon 13 tariko Olympic ong·enga. Una pandalrang, line nokrang rikenga, da·osa rikenga, nokningrang tarikuja aro rika matchotkuja. Iarang, ia chingni gilja nok. Ian AB Chabal Badima Kilma number 7-o man·gopgipa bipekni Lower Rongdochi songni gilja nok. Ia gilja nok sambao uaba line-rang. Ia ong·na senggipa March jani gnigipa anti ong·nagipa sobana, Olympic-na pandal riksoenga. Ian matchotkuja nokningrang dongenga. Matchota gitan dakangaijok, da·o rail-rang kakuja aro nokning samjok. Nigimna ia da·o matchu cha·nikgipa gita ino line ge·sa rikkugen. Unona soke. Nigimna ia dokan nok cha·chakna ringchakna tarienga. Angade local kobi aknasa re·baa. Re·baade, da·salde Robibar antam ong·aijok. Mijao anga bajalniko kobi ra·baja, maina bajalniko kobi ra·bagenchim ong·ode me·su bang·a samrangko poison an·chingni mandeni be·enni namgijarangna samrangko on·ani gimin anga bajalni me·surangko ra·baja, kali rasin ra·baa, alu ra·baa, uasan ra·bae anga bajalni me·sukode. Degimin anga kobirangkode ra·baja, barengrangkode nanga nangja me·surangkode ra·baja. Kali ian da·ode local kobi akbaa. Ia. Ian chingni playground. Ian playground ba inon kal·chakanikoba daken. Ia. Muangjokde? Muangjok? Oe.